Dyn ni ar ffarm Hugh Jones yn Pentre heddiw, ffarm arddangos cyswllt ffermio. Dyn ni Ffog Cymru yn gwneud arolwg ecolegol yma. Mae Hugh wedi bod yn dangos yr holl llefydd sydd o ddiddordeb mawr i bioamrywiaeth ar y ffarm. Wedyn Hugh, dyma un o'r llefydd mwyaf pwysig. Sa'n ni'n tybio yr coed yma, ydych chi wedi plannu yn fan hyn. So, sut dath hwn o gwmpas? Oedd an reid blin ac yn serth yma, yn o berig efo tractor. Penderfynu bod yna well opsiwn i roi plannu coed yma. Wedyn mae ddan yn gwylod yma, oedd reid glyb, a ni'n cael helynt o fflwc. So, ni'n rhoi coed gyfro honna ynddo. O'n i'n cael fwy o golledion o defyd nag oedd yn werth. Mae'n 8 acar yma o gwmpas. Mae'n bron i 8,000 o goed. Pioneer species yn ei gael yma. Y syniad ydy bod nhw'n goed neu dyfu fwy na coed derw fath o fan sy'n mynd i stryglo dyfu. Ar ôl chydig o flynyddoedd, o'n i dechrau tynnau nhw allan a folwg wneud beth efo coed derw dyfu yn ei canol nhw. Dyna ni'n gobeithio. Dyna ni'n ddigon hir. Mewn ffordd, ydych chi wedi gwneud dipyn bach o'r natural regeneration fel dyn ni'n dweud, ac hefyd, so ydych chi'n dysgwyl hwnna digwydd bod ydych chi wedi rhoi rhyw hwb bach yn y cychwyn. Am o'n i, gythoch chi grant i wneud hwn? Y Woodland Creation Scheme ar y job da mewn Mike Hughes o Coed Cymru helpu fi lot o hwn. Gofyn all bod o'n bwysig roed y goeden iawn, y lle iawn i dyfu'n da. Lot o redyn yma. Be dwi'n disgwyl wneud ddigwydd y coed mae dyfu dros nhw. Yn lladd nhw wedyn bach o canopy. Wedyn, pen o'n i ddechrau tynnau nhw allan, wneud bethau eraill dyfu yn ei canol ynddo. Na chi, ie. Naturiol. Wel ie, fel dyn ni'n gweld y fan hyn, unwaith mae'n dipyn o hael, mae bentwr o blodau yn does o gwmpas y lle adeg yma o flwyddyn yn amlwg iawn. A ie, chi'n iawn, mae'r wneud y rhedyn na gael ei cysgodi allan. A wedyn, os gennych chi rhyw darnau glir fel hyn trwy'r coed, yna lle dyn ni'n gweld y gloywi byw a pethau fel yna, arbennig o dda i'r holl pollinators dyn ni'n sôn amdano dyddi yma, y gwenyn a pethau fel yna. Na, arbennig. Ta Hugh, di atem gwahodd ni yma heddiw. A ni bod ddwrnod bendigedig ar y ffarm ac yn gweld yr holl gyfoeth o gynefiniad gen ti i gynnig yma. Dyn ni sôn am y gyfoeth o awrychodd a'r math o awrychodd gen ti yma, a'r dull reoli gen ti. A dyn ni'n sôn heddiw efo arolwg bioamrywiaeth wrth reswm, ond wyt ti wedi bod rheoli ar gyfer cysgod ag yn y flaen hefyd. Ti'n gwerthfawrogi hynny'n fawr mae'n amlwg? O, ni wedi amser wyna. Bob dydd ydych chi'n gweld, maen nhw'n wyna wrth y grych ynddo. Dyma'r gwynt yn dod o'r dwyrain o'r de. Mae'r wynt go ar ynddo. Mae'n bwysig iawn yn yr ha hefyd, cysgod a hael. Pesgi wyn mae'n bwysig. Mae'r gres yn fawr yn stopio'r o dyfu ynddo. Ond bod fi'n gwneud y paddocks yma, dwi'n symud gwarth y grawd. Peth cyntaf yn nhw'n gwneud, dwi'n mynd at y grych. Da ni wedi trafod y poi cylchdro yma o blaen. Ti'n sôn am gwartheg yn mynd drwad i'r ardal newydd o Borfa, ond bod nhw'n mynd rownd y grych a mae rhaid bod nhw'n cael rhyw faeth penodol o ryw ddeilen, o rywogaeth arbennig ar hynny ac yn dilyn y grychodd rownd hefyd cyn dod yn dol i'r Borfa. Ond hefyd sy'n amlwg yma y dull o reoli. Wyt ti wedi gadael y gwrchodd yma datblygu strwythur, cry, cadarn iawn, yn amlwg efo sôn am gysgod ac yn y blaen. Ond wyt ti wedi gweld pori cylchdro yn gwneud gwahaniaeth i hynny? O, maen nhw'n trochi lot mwy wan. Maen nhw'n cael bach o rest. Dyn nhw'n pori yma am rhyw 2-3 diwrnod bob 2 wthnos. Da ni wedi bod i fyny yn y coed bore yma, gweld y gwaith rheoli sydd wedi cael ei wneud yn fanno. A'r holl goed derw sy'n tyfu nhw. Ti'n gallu tynnu rei allan ac yn datblygu hynny chynegu gwerth yr i raddau yn prosesu polion ar gyfer y ffensio. So mae'r adnodd yn cynnal y ffarm i ryw raddau, dydy. Mae'n polygiat yn dweud ydym.
Dig polen gas sy'n paro. Wel, mae di fel dwi'n dweud, yw diwrnod gwych. Diolch yn fawr iawn i ti. Ddown ni yma eto ar ddwrnod arall. Mae'n debyg, ond am heddiw, dweud diolch yn fawr iawn i ti. A diolch yn fawr iawn i'r gynulleidfa. Diolch i chi.